Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчон аҿыханҵа, скульптура уҳәа ахырхарҭақәа рыла. Урҭ иалырхыз атемақәа ирыхцәажәон, ирықәҿиаз, мамзаргьы ирықәымҿиаз еилдыргон акомиссиа иалахәыз. Дасу иалихит иаҳа изааигәаз атема. Аслан Кәыркәунаа иҭыхымҭа ақыҭанҵәа аҩраҭагалара иазкуп. Уи аҟны иааирԥшит ақыҭауаа еидгыланы рҽаҩра шҭаргало, иалихыз аԥшшәқәа иқәҿиеит ҳәа азгәарҭоит рҵаҩцәа. Сусумҭа садхалеит мызкы, саҿын аусура, уи ақыҭа аԥсабара аҽаҩраҭагалара. Усураҿы иугәоуҭартә хҩык ахацәа аџьабаа рбоит. Аӡәы дгылоуп аҭәа шьҭыхны, ауардын ианиҵоит, аӡәы хыхь дақәгылоуп, икәаҳауеит, аӡәы ацәқәа раԥхьа дгылоуп. Мальвина Цкәиа лкабилианттә усумҭаҿы иалырбаз аҵла ԥшьыџьара илшеит. Урҭ ирықәшәоит ашықәс аамҭақәа ԥшьба, агәҭа иарбоу асааҭ символс иамоуп, иццакны ицо аамҭа, уаҩы иԥсҭазаараҿы етап-етапла дзықәшәо ахҭысқәа дыриааины, ихықәкқәа рынагӡара, лҳәеит лара. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба иҳәеит аушьҭымҭацәа русумҭақәа ҟазарыла ишаԥҵоу, ҭакԥхықәрала рус ишазнеиз. Иахьа ҳаҵараиурҭаҿы, шыжәдыруеиԥш, иалҳаргоит, ҵара шықәс ҳаркәшоит, аԥышәарақәа ирхысуеит. Рыҩаӡара абра игәарҭеит, абра ахылаԥшцәа ыҟоуп, абра аминистр дыҟоуп, абра арҵаҩцәа, ааԥхьара заҳҭаз асасцәа, ауниверситет аҟынтәи арҵаҩцәа, даараӡа, даараӡа зҿлымҳара ауны агәаҳәара ду аарԥшны, даараӡа ргәалаҟны абас имҩаԥысуеит са иахьызбо, сахьынаԥшуа. Зегьы иҭабуп ҳәа расҳәо. Сынтәа ари аҵараиурҭа иалгеит 20-ҩык аушьҭымҭацәа. Мҩамш рзеиӷьаршьеит урҭ рырҵаҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.